See näitus koosneb 10 maalist. Need kujutavad erinevaid fragmente, aga on üles võetud ühel kindlal ajahetkel. Me palusime inimestel jäädvustada oma hetkesituatsioon. Me piirasime neid ühe kindla ajahetkega, et see oleks võimalikult juhuslik ja et nad ei saaks nagu väga palju kontrollida seda oma lähenemist ja seda oma seda otsustust nii-öelda. Ja me valisime inimesed, kes võib-olla ei ole igapäevaselt just loomega seotud, kunstiga seotud. Kui me seda näituse projekti hakkasime läbi mõtlema, siis me ikkagi otsustasime, et meil võiks mingi ühine pidepunkt olla. Et me senised teemad on võib-olla olnud väga erinevad. Aga see kuidagi juhtus niimoodi, et kuna see olme teema on ilmselgelt kuidagi Martini teema rohkem ja tema jätk senistele tegevustele, siis mul endale tundus kuidagi väga hea võimalusena enda asjadega kuidagi avarduda ja mul oli kuidagi selline väga tugev vajadus ennast panna kuidagi ebamugavasse olukorda ja tulla kuidagi realismile lähemale või vist oma tehnikat realismist lähtuvalt kasutada. Et me ühe satelliis niimoodi selgapidi koos töötame, üsna väikses ruumis siis, kui see on 20 ruutu meil. Niimoodi pead seljas, seljad koos, et jumal tänatud, et me oleme nagu nii palju erinevad inimesed, et me saame selle hakkama. Ja noh, üksteise konsultatsioonist on muidugi palju abi, et toetame kunstnike paare. No eks me seal ruumis oleme teineteise juhendajad ja kriitikud pidevalt, et see vastutuse jagamine, kui sa ühisnäitus teed, et me peame ikkagi mõnes mõttes lähtuma teineteisest ja need tööd peavad koos kõlama, et ja samas kuidagi ei tohi liiga sarnaseks ära minna. Et... Põhiline on see, et inimesed saaksid koos üldse töötada ühes ruumis, et see hakkab sealt inimsuhetest pihta, kuna me ise loomade poolest oleme vist üsna sellised vastandlikud siiski. See annab meile selle eelis ja üldse koos tööd teha. Ja selle väikse pinnaga on nagu üksteise töid ja mõtteid nagu, respekteerida. Eks see on kõik selline austuse küsimus.